Lakha 25 Nilip constituency keparlo jasemet Inglong ahavar arat atum tovar mesen kave pen kesung abirta aphong aphong rong asor atum kaningri kehangjo alamthe prapjin pen lapen derdepin pen Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kedo manpeng kedo abangphu atum nelitum tovar kave akesung pen nangkepejokdunji aphan nangchelangdun raitha pusi Lokhiram Rongphar arong asor atum kachiningri pon. Kedamtang Chiti niphai 2 arni Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong methang arong atovar mate Silonijan Jilangso pen Mai arong pen ha Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong Chelengthor PWD atovar lo laso atovar ke. Labangso atovar ke Borpathar PWD Road Division angkangsi keparlolo. Rong arat atum pherangke aphan kachethandun ateng pulote nelitum Inglong ahavar kedo arat atum thoi pen Inglong kaike kedam kevang mesenji aphan tovar kenangsotlo. Seta kopi chonghoilo ne la nelitum arong atovar kachekrongdun ke PWD road lo pusita pining pen ningkan 10-20 ta soselo tovar kangram, tovar kevak, tovar kahingno adim anta sorkar achokomar mate Borpathar PWD Road Division sai klembangphu atum ephong bak anta tovar kaselam, tovar kangram kepan puke ephong nata arji amat theklongle pinlang. Abatai tinle tovar hingno seta nelitum pu Inglong ahavar kedo arat atumsi arong arong edon pen inut chepangrumpo tovar kepan, tovar kacheselam anta methang atumsi selam ponbom vangbomlo. Lasi Chiti niphai 2 arni lethota Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong edon inut chelangsi Mai Timung arong pen Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong adak tovar kadokave kilometers 4 bak dolang bonta pini keklem ponlong ke kilometers 2 bak henlo. Kahelo mate kahingno nai nai adim ansi klem pon unchotlo. Tovar kahingno adim PWD Road Division atum aphan chonghongbom ta thangnat keklem pon kavedet ajoine methang arong pensi tovar cheselam pon nangkoklo. Methang methang ahem asang chevansi sai keklem pon padoponlo. Labangso sai keklem pon ahut Upper Dekrung Lokhiram Rongphar arong inut ning keme pen methang akhi chinghon hepin pen tovar kaselam abangphu atum aphan kecho kejun ason asapso pi pajirdunlo, alangli men lake Bindo Rongphar pu henlo. Lasi laso tovar PWD Road Division atum tovar selam pon vektha pusi rat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan kachiningri padopon. Amen. Tovar lake dak Lokhiram pen ho Jilangso atovar laso dak kechelat ke PW ali. Aphrang phrang sulibom hitame laso dak sulile ajir dingpiklo. Ningkan ano sulile da? Ningkan 15 bak ajuk dopo. Oh, department asor si vangve ma? Vangve pin arje arja theklokle. Oh, te pini ke rat thurpak si keklemlo bo? Thurpak nangkoklo, chelat ke kada chelat nangkok-i mati. Te non keklem ke Upper Dekrung pen Mairong adaklo bo? Ma? Upper Dekrung pen Jilang, Mairong laso adak. Oh, kilometer an do-i la? Kilometer 3 do-i. Oh, oh, ke laso adak si netum la rong asor abangke. Pini kachetong abang ko-an do-i? Chetong ajahak ke dam-etlo. Anke ajahak dola. Ke bang 15 bang 20 bak do-i pini. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.